Bismilláhir rohmánir rohím. Toi aijja añárar sóbok óbode 4 lombor horuwa, Qaidatul Madi Al Qarib. Kaida mani kaida, grammar kaida eriya, kanun. Al madi, al madi hoiyé de tóile madi eri. Yián zibáye, ze lofzóye giyói de zomanare buzáibo, íba óilde madi. Al qarib, zibá dháke. Tóile al madi qarib, zibá giyói de thaimman dháke de yíanore buzáile madi qarib ódde eri. Tóile añára madi qaribore banabar kaidare hoór. Añára yar age uggúa madi mutlok foijjí, zibá faala, faala, faalu hoiyóre mozun bihi foijjí. Toi faala, faala loi añára nosara, nosara, zoroba, zoroba hoiyóre e uzon mafiyóre saiyí zi mozun. Toi faalar ze maana, nosara, nosara hínor hé maana diya hoiyí. Tóile kúlasa hotá óilde, e mizan hóde añára kitabe forí diya, kitabe ammár cúde duwá tosrif yad gorá foré de. Faala, faala, faalu, faalat, faalata, faalna, faalta, faaltuma, faaltum, faalti, faaltuma, faaltunna, faaltu, faalna. Ibá zodi yad asé, ar uggúa óilde ki mudari. Yafaalu, yafaalani, yafaaluna, tafaalu, tafaalani, yafaalna, tafaalu, tafaalana, tafaaluna, tafaalina, tafaalana, tafaalna, afaalu, nafaalu. Yá suddúa. Tóile ya suddúa, wa suddúa. E duwá zodi añára tosrif zodi yad gorí faijjí de óile, añárattún kitab ibá kamel foijjó giyói. Hétolla barbar añí hoóidde, faala, faala ibáre yad raikkúm añára, ar uggúa muúntu mudari hoiyóre aiyér, yafaalu, yafaalani, yafaaluna hoiyóre ibá yad goijjúm. Beci mehénnot gorí, kucíc gorí duwá tosrif yad goijjúm. Zodi duwá tosrif yad goijjí de óile, añárattú gura kitab ki giyói, céc ói giyói. Ar honó tension nái. Tóile añárar yá kúlasa, madi mutlok añára fori felaiyí. Mutlok mani ze cáda. Te faala, faala zibá asé íba madi mutlok. Íbare madi mutlok hoó de. Maruf hoilé hoi, mojhul hoilé hoi. Faala hoilé maruf, fuila hoilé mojhul. Héddu forok diri. Nosara, nusira. Doroba, duriba. Maruf, mojhul. Tóile madi mutlok haré hoó hoilé, madi mutlok hoó de ó feélore, ze feélottún goijjé de hámman buzá zaibo, hámman gorí fela de yían buzí mara. Hére mogor koinnái de, ehón goijjíl, beci deri gorí goijjíl, gorát accíl, héen hoiyóre honókkan ki nái, baza nái. Koid mani baza nái. Tóile madi mutlok hoó de ó feélore, ze feélottún, ze feélor maanattún goijjé de hámman, ógiyoi de hámman buzá zaibo. Hére honó koid no tákibo. Ehón goijjé, goijjíl, gorát accíl, goijjé de óibo, goittó, héen hoiyóre honókkan baza no tákibo, cúdu goijjé de yían. Tóile akoltu añí háiyi. Ehón háiyi de yían no aiyér, háille yían no aiyér, honókkan maana no aibó. Híba mazé cúde añí goijjí, añí háiyi, dakhaltu, añí dakél óiyi, kharajtu, añí niyóilli, héen hoiyóre cúde maana héddur buzáibo de. Te madi qorib karé hoó? Madi qorib, madi qorib hoó de ó feélore, ze feélor maanattún ehón goijjé de hámman malum óibo. Ehón goijjé de yá. Second, 2 second, 10 minit, mane present or mazé goijjé de hámman malum óibo. Mane solor de thaim or mazé eri, solor thaim loi dháke eri yá. Te madi qorib hoó de ó feélore, ze feélor maanattún ehón goijjé de hámman zana óibo. Ibáre hoó de madi qorib. Tóile eén hoói añára, te yá madi qoribor tarif zainní, maana zainní. Yá madi qoribor cokol honilla, lofzó honilla, híyan kitab ma hoói der. Wa in aradta, zodi tui erada gorós, aradta hassíga madi mutlokor wahade muzakkar hazer, kiyólla akérottún ta amma zobor óibo. Aradta. Bina al madi al qorib. Zodi tui erada gorós madi qoribore banaibálla, madi qoribor banare zodi tui erada gorós, to tuttú hangara óibo fa tóile. Adkhil kalimata qad. Dakél gor, yián cúruttu an, qad uggúare, kalimai qad, e qad hoilé uggúa kalima yá. Ibá uggúa maana wala lofzó no né? Kalima hoó de, ze lofzottu maáni asé, hé lofzoré ki hoó de? Kalima hoó de. Honó la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah kalima híba noó, yián tuáñra. Kalimata qad. Tóile qad kalimaré tui cúruttu an. Kiyó cúruttun? Alal madil mutlaqi, madi mutlakor cúruttu an. Anilam. Te anile keén óibo de? Eén óibo de riya. Kana madiyan qariban. Ói zaiboi madi qarib. Ere mustakbal maana loi hoó de, in hoó de boro corot niya, ere mustakbal maana ói zagói de. Kana madiyan qariban. Ói zaiboi madi qarib. Ar mislu qad fa'ala. Fa'ala hoó de íba madi mutlak sigaiya. Fa'ala cúruttu qad uggúa diyé mottor, hoó de madi qarib. Tará gura fa'ala, fa'ala, fa'alu asé diya, cúdu ki diyum de, qad diyum diya. Te íba tasriful madil qarib ma'lumun. Tóile íba madi qarib ma'ruf. Tará fa'ala cúruttun ki diyé, cúde uggúa qad diyé diya. Tóile qad fa'ala maana ki? Híte goijjé. Rohingya hotá maze edilla aiyér, fa'ala mani yó híte goijjé, qad fa'ala mani yó híte goijjé. Tará zuban maze edilla diya. Eén hoiyé, qad fa'ala, híte goijjé ya, híte goijjé ya, ya ekkán hoiyé añára. Híte aiccé ya, qad ata, híte aiccé ya. Híte giyé ya, qad zahaba, qad zahaba, híte giyé ya. Añí háiyi ya, qad akaltu, añí háiyi ya. Iya ekkán hotá no hoi añára, híyan hoiyé añára. Tará, mosolan, manúic uggúa górot góille, doroza aiyé lorera. Ek tomó ki hoiyé? Qad dakhala, qad dakhala fil bait. Hoó de góille górot mariya. Górot góille ya. Ehón góille duwa. Ibáre English or maze ki hoó? Present perfect tense hoó. Tóile añí goijjí. I have done. I have done. Añí goijjí. Qad fa'altu. Añí goijjí. Ehón goijjí diya. Tóile present or mogor madi, kintu maana ehón goijjí de. Tóile ehón zodi añáttu bát hái óiye ya, añí ehón lekí félaiyi, qad akmaltu, qad akmaltu, añí fura gorí félaiyi ya. E híndilla hotá añára ki goijjum de, madi qaribore estemal goijjum de añára. Tóile añára Rohingya hotá maze héddur forok gorí faijjum de añára ya. Qad fa'ala, híte goijjé ya. Qad fa'ala, hítara duizone morot, duwá morottói goijjé ya. Qad fa'alu, hítara morottói beggúne goijjé ya. Qad fa'alat, híba uggúa maiyafuaye goijjé ya. Qad fa'alata, hítara duwá maiyafuaye goijjé ya. Qad fa'alna, hítara maiyafuain beggúne goijjé ya. Yá ekkán hoilé hotá aró kiyó zuitor. Qad fa'alta, tui uggúa morottói goijjó sa, goijjó sa, tui dikkó sa, qad nazarta, qad ra'aita, tui dikkó sa. Yá ammare ezzone ekkán husur goijjé, hoódde, tui dikkós no, qad ra'aita, tui dikkó sa, tui háiyo sa, qad akalta, tuáñra beggún giyó ya, qad zahabtum, qad zahabtum, zahabtum de mazi mutlok, qad uggúa diyé modde ki ói giyé de, mazi qarib ói giyé de. Taáte endilla hotá hoór dóile, tui dikkós no, íba sual ói zaibo, no no hoiyúm, tui dikkó sa, qad ra'aitum, tuáñra dikkó ya, qad ra'aitum, tum mane tuáñra ói giyé de. Toh de endilla, qad fa'alta, qad fa'altuma, tuáñra duwá morottói goijjó ya. Qad fa'altum, tuáñra morottói beggúne goijjó ya. Qad fa'alti, tui uggúa maiyafuaye goijjó sa. Qad fa'altuma, tuáñra duwá maiyafuaye goijjó ya. Qad fa'altunna, tuáñra maiyafuain beggúne goijjó ya. Qad fa'altu, añí uggúa morottói goijjí ya. Añí dikkí ya, qad ra'aitu. Hoódde añí boiccí ya, qad jalastu. Te héndilla gorí hoiyúm añára hotáre. Hoódde añí faní háiyi ya, qad sharibtu. Tóile qad fa'alna, añára morottói beggúne goijjí ya, ya añára maiyafuain beggúne goijjí ya. Qad jalasna, añára boiccí ya. Boiccí ya. Te añára hotá mazé ki aiccé de, ya ekkán dile mottor mazi qarib maana zut gorí bone duwa. Te añára mazi qarib loi hotá héndilla gorí hoiyúm diya. Te eda uttá ere tasriful mazi qarib majhulan. Ere majhul banaito hoór. Te fu'ila ri, fu'ila de mazi mutlok majhul. Qad uggúa diyé mottor mazi qarib majhul ói giyé. Qad fu'ila. Híte uggúa morotfuare gorá giya. Híte uggúa morotfuare gorá giya. Yá ekkán hoiyúm na añára. Qad fu'ila. Hítara duwá morotfuare gorá giya. Qad fu'ilu. Hétara morotfuain beggúne gorá giyé, hétara morotfuain beggúnoré gorá giyá. Tóile ítare hába diya giyá. قد أطعم, ítare hába diya giyá. قد أشرب, ítare faní fila diya giyá. Ítare, íte uggwá morotfuaré. قد أشرب، قد أشربوا, jamari. Hítara beggúnoré dawot diya giyá. Héen hoilé, قد دعوا، قد دعوا, hítara beggúnoré dawot diya giyá. Tuáñrare dhaha giyá. Tuáñrare dhaha giyá. Tuáñrare dhaha giyá. Saiyó no zaiba, saiyó melar mazé. قد دعيتم، قد دعيتم. Tuáñrare dawot diya giyá. E híbar hoóde passive, English mazé ki hoóde? Passive. Maruf hoóde active né, mujhul hoóde ki? Passive. Tóile قد فعلت، قد فعلتا، قد فعلن، قد فعلت، قد فعلتما، قد فعلتم، قد فعلت، قد فعلتما، قد فعلتن، قد فعلت، قد فعلن. Tóile añára maanaré buzí faijjí, lofzó yó siní faijjí. Mazi mutlok cúruttu qad uggwá dile, yó mazi korib, maana óibo de, giyé de zomanar mazé, goijjé de ham malum óibo. Íba óilde ki? Mazi mutlok. Mane, ehón ehón goijjé de ham malum óibo de, malum óibo de óile mazi korib. Maana tulum de. Añára to lofzó zana óibo de kiyólla, maanaré buzí faribálla. Tará maana héilla gorí buzíyum. Incállah, ar uggwá video banaiyum, Allah toufik dile.